Amring APHL si asong atung kangdang amay kedeng. Punja Polling Station alam kia puthak bang truck kisung ke pho ara atung pherang kia mai ke pha. National Highway thongkebra truck miles scrape lialong cement car thangpon LP truck kachingkoi. Humri ignon ding e store along humri ignon nang litum long igji school bag school keng open danglok kilang misen sen keng op bag pen chenglok kapre hormu longpon igji kahumri nangjia dim lake rongagora center rongagora karbianglong kulat kang puapor Adap porphai narkepen porphai troksi rachitim an ingpuji Klarda Kachini Jiapan 9394691358 Bangso number long Humri Lote Long Igji. Kardom Pinyada Abirta ang tonpen chethan ponsenang. Kedamdang wosing ni phaing kore sirkep ani lakha sirkep amreng constituency along APHLC committee atung patir piponsi tapat polling station along kangdang amay kiding pon. Labangso Mayalong Amreng Constituency APHLC Committee Amai Phu Rajesh Phangcho Kachepem Pupona Mayalong Kachitong Dun James Phangcho Lamjai Sarpo APHLC Amreng CC Lovelyn Hanse Organizing Secretary BD Sar Lang Tukbe Harkulas Terang Joseph Milik Lapen ke Ongdung APHLC Aphan ke Kroyara Datung Chetong Dun Labangso Amai Pi ke Padopona Hud APHLC Asong Non Aprang La Anso Se ke Pangdang Pontuji Aphan Pumata Ponsi Akimi Constituency Committee members da thapon thuluk lapen ke damtang MEC kilega hut APHLC along nang kachirab dun ke doan arada phanse dami ninga klongpen kachuro pipa jerpon lupusi Rajesh Phangchu CC amai phu lapen James Phangchu CC alam jaisa kwatu nang pachini dun to pilong APHLC kangdang amai long padupon along pinia PS tin ben nang kitong dun president secretary ben cheng lok lapen dak tapat along kido song ya pi kon an sami militum kachuro kadong pajirlo tapen kiwang yar ni sami ning si vet pen arja brapet hege phan pinang an ching ki chithan pon longlo tapen si lasi kiwang yar ni an sami ning si pet ki klem hege phan sami bidisore bangke pinangan pinila so mai long militum ching ki chithan pon longlo tapen lang itum phan sami ninga klong pen churuk piklo mithang asai chi bi kok srapi kini raso ame nong na chi tong don theka pot kon sinil tum ke klem loma ke dam loma lapen nil tum non ke wang ji iprang ki meje phan an so se labang so voters nil tum khailong ri ke meje phan ajoine nil tum ki klem je phan an so se voters eta to piong ya phan nil tum rat pen ka ching ki than ya phan sinil tum chi sik chidang lo ke dam tang nil tum 6,000 suritrok so se anili tum long lo lam so se kapibat dia phan pin nona dihu BJP tum 11,000 surikre si alang abar alang tum long lo sta anso se nil tum kel anso se kapilong thegya phan nil tum la piniar ni nil tum chirai khut nil tum pini ladak tapat APS 9 amreng constituency PHLC ACC pen ke pha amayalong nil tum chirai pon lo lake nil tum anso se ki meja phan anso se nil tum kapang na ye phan nil tum chingwai Jirikindeng pen something inti Karbiang Long Live Kedamtang MEC kilega hut lakha isi Dwar Amla MEC constituency arlo Punja polling station along alam kia puthak kisung ke phowek bang troka bang phuatum akesa puthak advocate aphan bangso case pen nang pejok dun vek nang ji pusi kachuning ri alam the chepaklang pon Kedamtang MEC kilega hut lakha isi Dwar Amla MEC constituency arlo Punja polling station along silke patu joy palam the pen air set prung set pen rathur pak pen ballot box ke theng meke kai dolo Bangso jok bang troka bang phuatum aphan hem kangsam thap thoplo hem kangsam ke thap thot bang troka bang phuatum bellong det api hem chewang thulong lo bonta bangso case along ki chinga hut kachirab dun a advocate amasi bangso case pen ki jokpami edji aphan
นางจิรับดุนทูเวกนางจีปุสิกิซุงเกพวาราดาตุมเป็นเพรังเกทิงโนกาชุนิงรีอาลัมที่ชิปักหลังพอนเลย cái đàm tang cái chok chế mà để copy của son mà ta chín nhiệt lo media long si klang lap lo news adu ko ve ta tiat lo kumat si copy của son a join ne pen ma ke la si pinia nia bang ke ni tung ke kasik sa ka son si nang du pok lo ate hadat ni tumo khan jela long pen bel nang long wang et pen apita patowe stame hadak la chinthong han se evocate sara no dam pensi joning ri dam lo boy fit sita alang lia bang ke pulo nilitum ke nili jungjung le kaning je kalilo la ke nilitum stop pensi chopa rider alam lo la si nilitum ke nang ot pidun thakelo kusi alang li kipu la si nilitum bang ke ning duk lo la si la song bong inut bang hini la rong pen nang kache jok dun jam ma joy ni si hala evocate sara bangta aning ke oya son do poklo ua son si chini lo la si inu bahini la rong pen na che jok dun jam je dia phana bangta chuning ri lo aro sara phan la ku evocate sara phanta chuning ri chua bangke nang claim pi tang ke nang pi jut pi vet asonte kusi mane chuning ri lo ma chuning ri padik krim lo la si bang so ke salong nang kachi jok dun thap atum tami kidokok pen ajok advocate atum nang chirap dun thek thelopu alam the pangdak lo bonta nili tuma phan puthot nang chirap dun thu nang ji pusi kisung ke phara atum pen advocate aphan kachuning ri alam the chepaklang pon thu kachiki ai woket bangke nili tum phan nang rap dun vek nang ko la pen nili tum akam che nang pachun pi vek ko pusi ning che thelo la pen ning aklong pen sini tum ning che the pa me lo la pen nang rap dun vek nang ko ni tum kachiki ai woket ni tum aphan ke la bang trok afan ke nang rap dun vek nang ko la pen ni tum afan ke nang pajok nang vek nang ko la so kes mate ni tum la bang trok afan bang ke bang so ke salong madu atum sitami nang kachi jok dun thap thede ji aphan sitami kisung ke phovek arada tum kachuning ri alam thi chepaklang pon si son si na si hui dun sai alam thi si do kok lo la penili tum ke non ke kisung linong khangjang lo la penili tum evoket kachikita nilitum han ke la so ke saputha ke na claim pidun de lo ko lo la pen la tum establisi hamren long evoker establisi ke la so kes pen ke nilitum han ke na claim pion tek thelo pusin tum hanan ku ko la pen la rat atum ta nilitum han inut bahini nang kapasik sak dun ha joine si nilitum na son si sung nang kok lo la pen non ke kisung ji an deng si do kok lo nilitum mang ke la bang trok jel ke jam tum an mang ke dongka mukam pen wiki be karbing long live Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan a hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo La anchota kalisi pokso pokang kila keleng rikeng kiso ipu loka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan Troxy 5A hini drop pho 5A Troxy ner kebalong humri lote long ikpo kidam tang wo signify thongke badap kang thang por phai si alom dilai police station ang kang national highway thongke bra truck miles scrapely atowar adu ke kalong cement kar thang pon lp truck arlok along rodam chok national highway thongke bra sirke bokajan pensiloni jan atowar pi la pen national highway thongke bra truck manja pen dilai adak atowar ke mesena jok pen nang an gari ke vekatum anning hang tik tik ke pachat pen ajok kachingkoi aphong dopi khangjang lo lapuan cho takali towar iking pen ke dam la pen lo ke charli osomaratum towar ke par anta ka phiri mimi ang thek ason sido lason si ke dam tang wo signify thongkep adap kang thang por phai si alom guwahati pen kohima anathu ke dam bom ihum
cement car thangpon LP truck registration number AS02CC 7817 National Highway thongkepra truck miles kripli adu ke galong jingkoi dupno Abirta kilong dona tengke towara long kewang bom una hot atheng no pen gari kewang ajok men kache tong pen kache pajok jipwa no namat gari kate war abang lapen kache rabdun abang setami thangnat areng hu ke sopon ke avilang ke si Abirta litun long lapen dilai police atum adung anpali dun si kaddu kawe asai chepari teng ponlo dilai pen bijoy rongpi karbing long live Kedamtang wo signify thongke barni Karbi People's Hall taralangso tirikam asai hemalong ingdeng sirkep taralangso youth committee amahang ke thek arni katalon pon bangso long pacheton dun si taralangso hawar ariso e jangatum HSLC HS TDC lapen prek jam asat langalong kachepa unduna tumaphan karchu asai kedeng pon Karbi anglong attogano arat kachini pet lapen anong kache thangklong ahawar pute taralangso helo Athe labangso adim along ili Karbi karbak nim rokom lapen jutang jubat pen kachirap lok adim pu penajok anong che thangklong anpinlo lapuson benajok tara langso hawar anong che thangklong along anso se kepalang miji lapen labangso hawar kido ara datum kepaprang don thekji lapen kaching thor don thekji aphan pu mathasi tara langso youth committee asong mahang pathek ponlo laso pen kedamtang wo signify thongke bani an ningkan sirkep nangchok si song mahang thek arani aliralon pen katalon pon la solong loge charli bom ariso e janga tuma phan anso se kang thur ponji aphan lapen ningke pa pli ponji aphan matha ponsi HSLC lapen HS lapen TDC lapen kaprek asatlang ki undu na tuma phan manpeng ke do karbia poho pen archo ponlo Bangso amay long aluhiaman pen lumbajong constituency MEC Johnny Timong KCS amay pu Chandra Singh Krong abarim EM Roton Teron pen chenglok pen nang an man ping ke dotum chetong dun si nisen pen jaimek kachun pon foundation arni kini ketalon arni amang thegarni ko lapen ke la solo alugot bacharap ponsi SSLC lapen HS pas lamen kaprek ang dengong ke pas na tuman sampai karcho pon pada kalau sih lepas dong itu mah topar teman dong pit pon atau kali topar itu mana pit la topar 100 kali lo lagi tarang suriat bang an mari so jang ke pas dun student tum ke pas dun to han ta archu pon lablo anu tin han stame last time second year ben semester kiun tum alo ang denggun dalo la matric pass class 10 lapen high secondary pass lapen ke TDC lapen ke post graduate la to mana dalo bukan dia itu lah so foundation dia kan itu karena so itu committee keseng apa so jadi tum karena so youth committee keseng apa kela ke lason aja karena so pultan ke isi anong ke thangklong adin kasi anong ke thangklong adin nong si lason kece langkon awe pultan ke i chok cedaji kuya sini tu matha polisi tang so youth committee sengkon atau tang so youth committee seng polisi tang so di video kita kapulhi nak cari dun kosan paprang kon theng ma halo so lahai ke chelang pon di aphan sin sengkon News report long sodaring ti Karbing long live Tang te pinya da Abirta ke lapuan si kang tonik lo